1962 ခုဇူလိုင်လတုန်းဝီတိုင်မဂဇင်းမှဆီယာမောင်တင်မြန်မာပြန်ဆိုထားတဲ့ဇယားဆိုတဲ့ဝတ္ထုတူလေးကိုဖတ်ပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ဇယားအောက်ပါကြော်ညာကိုသတင်းစာအားလုံးကထည့်ကြသည်။ရောင်ဒလီရီချိုးစိတ်ဟာရက်ရှည်လေပတ်ရန်အတွက်တော်၎င်းအမြဲတမ်းနေထိုင်ရန်အတွက်တော်၎င်းနှစ်သက်စရာဖြစ်ပါကြောင်းရီချိုးစိတ်ရှိတန်တပ်ပါသောရည်သည်သွေးသားစင်ကြယ်စီရန်အကောင်းဆုံးဟုကဘာနှင့်အဝမ်းအတိအမှတ်ပြုထားကြခြင်းကြောင့်အသက်ရှည်စေသောအကျိုးအာဏိသင်နှင့်ပြည့်စုံသည်ဟုဆိုရပါမည်။ထိုထူးခြားသောအာဏိသင်သည်မြို့ဤအနေအထားကောင်းခြင်းကြောင့်လည်းဖြစ်သည်ဟုတနည်းဆိုနိုင်ပါသည်။မြို့သည်ထင်းယူတော်အလယ်ဘဟုတွင်တောင်ပတ်လေဝန်းရံလျက်တည်ရှိပါသည်။ထိုမြို့၌ထူးခြားစွာအသက်ရှည်သူအမြောက်အများနေထိုင်ခဲ့ကြသည်ဟုရှေးပဝေသနီကပင်ကြော်ကြားခဲ့ပါကြောင်းထိုကြော်ညာကြောင့်လူတို့အများပြားပန်းခတ်မြရေချိုးစိတ်သို့လာရောက်ကြသည်တနနတ်တွင်အသည့်ရောက်လာသောဧည့်သည်ဖြစ်သူမတ်ရှာဒါရွန်ဟာရေချိုးစိတ်ရှိရေဘူးစခန်းတို့ကိုထိမ့်သိမ့်ရသောဇီယဝန်အားခေါ်သည်သူသည်တမြန်နေ့ကမှရောက်လာ၍တော်ဆက်ရှိလှပသောအိမ်တစ်ဆောင်ကိုငားရမ်းသူဖြစ်သည်သူသည်အသက်86နှစ်ရှိလူပလန်ကလေးဖြစ်သည်လင်မြန်ဖြက်လက်ကျမ်းမာတန်ဆွမ်း၍သူ့အသက်ကိုလူတကာမသိရအောင်ကြိုးစားပန်းစားပြုတ်ဝတ်ထားတတ်သူသည်မက်ရှာဒါရွန်ဟာဆီယဝန်ရောက်လာတဲ့အခါဆီယဝန်အားထိုင်မားလို့ဆို၍မဆိုင်မတော့မေးမြန်းစုံစမ်းနေဒေါက်တာကြီးကျုပ်ကျမ်းမာတာဟာကျမ်းမာခြင်းနဲ့ညီအောင်နေလို့ပဲဗျကျုပ်မအိုသေးဘူးနော်ဒါပေမဲ့အသက်ကတော့ကြီးတဲ့အရွယ်ပေါ့လေနို့ပေမဲ့မဖျားမနာရအောင်အနည်းဆုံးနေထိုင်မကောင်းမဖြစ်ရအောင်ကျမ်းမာခြင်းနဲ့ညီအောင်နေသဗျဒီအရက်ကတော့ကျမ်းမာခြင်းနဲ့ညီတဲ့ရာသီဥတုရှိတယ်လို့ပြောကြတာပဲကျုပ်တော့ယုံပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျုပ်ဒီမှာတသက်လုံးနေမသွားခင်ကျမ်းမာခြင်းနဲ့ညီတယ်ဆိုတဲ့တာရကကိုညင်ခြင်းနဲ့ဗျာဒါကြောင့်မို့ဒေါက်တာဟာကျုပ်စီကိုတပတ်တစ်ခါလောက်ကြွပါကျုပ်သိခြင်းနဲ့အချက်တွေကိုတော့တိတိကျကျသိပြရစီပထမဆုံးဒီမြို့နဲ့မြို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့အသက်80ကျော်လူစရင်အပြည့်အစုံကိုလူခြင်းနဲ့ပြီးတော့သူတို့ရဲ့ကိုကျမ်းမာမှုစိတ်ကျမ်းမာမှုအခြေအနေအသေးစိတ်ကိုလည်းနည်းနည်းပါးပါးသိခြင်းနဲ့သူတို့ဘာလှုပ်ရှားတယ်ဘယ်လိုနေထိုင်တယ်ဘာဝါသနာရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကိုလည်းသိခြင်းနဲ့သူတို့အထက်ကတူးဦးအနှိမ့်ဆရောက်ခဲ့တော့ဘာကြောင့်ဘလို့အနှိမ့်ဆရောက်ရတယ်ဆိုတာကိုအသေးစိတ်ကျုပ်ကိုပြောပြရမယ်အဲ့ဒီနောက်မက်ရှာဒါရွန်ဟာခန့်ညားသောအိန္ဒြေဖြစ်ဒေါက်တာရေခမားနဲ့ကျုပ်နဲ့ရင်းရင်းနှီးနှီးမိတ်ဆွေဖြစ်ခြင်းတဗျာလို့ဆို၍လက်ဆွဲနှုတ်ဆက်ရန်အလို့ငါသူ့ရဲ့ရှုံတော့နေသောလက်ကလေးကိုစန့်ပေးတယ်။ဇီယဝန်လဲအခုအညီပေးပါမယ်လို့ပြန်ပြောရင်လက်ဆွဲနှုတ်ဆက်တယ်။မက်ရှာဒါရွန်ဟာတည်ခြင်းတရားကိုအလွန်အမင်းကြောက်တယ်။လောကီချမ်းသာဟူသမျှဟာအသက်အန္တရာယ်ကိုဖြစ်စေတတ်တာကြောင့်ရင်းတို့ကိုပယ်တယ်။စိတ်ကူးရင်စေ၍ပျော်ရွှင်စေတတ်သောဝိုင်းအရက်ကိုမျှပင်သူမတောက်။အဘဲကြောင့်ဝိုင်းအရက်ကိုမတောက်ပါသနည်းလို့သူတစ်ပါးကမေးရင်မက်ရှာဒါရွန်ဟာထိတ်လန့်သောအတန်ဖြစ်ကျုပ်အသက်ကိုကျုပ်နှမျောလို့မတော့တာပြလို့ပြန်ပြောလို့ရှိတယ်ကျုပ်အသက်လို့သူပြောလိုက်တဲ့စကားဟာရေဘူးရအဖြစ်သူအသက်ကိုတန်ဖိုးဖြတ်၍မရစကောင်းဆိုတဲ့တက္ကာယဒိဋ္ဌိသဘောပါဝင်နေကျုပ်ဆိုတဲ့စကားဟာသူတစ်ပါးအသက်နဲ့သူ့အသက်လွန်စွာခြားနာကြောင်းအဓိပ္ပာယ်ရှိတယ်ဒါကြောင့်ထိုမေးခွန်းမျိုးကိုမဖြေစကားဟုပင်သူယူဆတယ်။စင်စစ်တော်ကသူပိုင်သော32ကောထာတာနှင့်ပစ္စည်းပစ္စည်းအားလုံးတို့ကိုရည်ညွှန်းပြောဆိုရင်ငါအိမ်ငါဟာငါဥစ္စာဟုသောတာမိကာရကဆွဲဖြင့်ပြောဆိုလေရှိတယ်။ငါမျက်စိငါခြေငါလက်လို့ပြောလိုက်တဲ့အခါသူတစ်ပါးကိုလက်အင်ကအစိတ်အပိုင်းနဲ့လားလားမျှမဆိုင်သူနဲ့သာဆိုင်သည်ဟုမှတ်ယူရမယ်။သူမှတပါအခြားသူတို့၌ကိုလက်အင်္ကာဆိုသည်မှာ
long wa mishi ta ke do bin. Chow siya won lu piyo lai te akha ma ro. Tu ye ta kaya zwe ha po yue ten sha re. Tu siya won go tu da pai ne. Tu siya won ha tu atwa ta pche te. Tu siya won ha tu ye yoga go ta kuya me tu pche te. Tu da ba ye yoga go ku ta yen ma ho. Tu siya won di sa cha wala ta ku long shi. A cha siya won no ta a chwe me ta ya me. Tu ma da ba. A cha lu ta ta wa hu di ma. Kawa lo ka go mo man do. Ba iya pi si pa ma. Pya yo miya da pche te. Tu lu ta ta wa ro go. Ma do da sa chong tu yin. No sa ya do lu za ta sa. No ma sa ya do lu za ta sa hu yue. Tu ga nam yu kwe cha ta re. Tu do. Round li miu ni. Se ya wong ga. A ta shi se cho. Miu tu miu ta sa kon na yao sa yin u. Tu a pi lai te ni ma sa yue. Tuye yin duen wè, se wèn sa jen a te pipo la re. Bawa yi kiyi lan zhao nwen, diyao bi diyao cha song jen yin mi pipo, a po o miya a dwek, tu nai tu cha to kiyu na pipo mi re. Tu do, tu di, tu a po o ne, a juan wèn a lu ma shi che. Tu lo yi kana go a che ne go mu ga, a te cha ti re. Da jang, cha ta bri ni rai ma, tu ne a du nya za sa li shi to siya wèn go, Toko kana achi ini achao ni na san lingwi zaka piore. Pene le dao da ye. Chusa buan shi. Pene ni didle. Ho yin apaka tu nilu makao mu bia sure. Jamma yi achi ini miu gu da mire. Siya wonga luna ye jamma yi achi ini gu piu bia yin. Tu ga da sa kisa san ta ni ku tau ni sa di do gu piu bia yin achan pire. Amma ma to achan pija tu ha. Tu da ba ne niya cha liin. Tu atwa atong cha wu pshete. Tu lu sakho niya go. Asan ku ta jin ha. Tu jen ma yi atwa. Tengan sa ta bom yu pshete. Tanya ni ma ro. Siya wong ha. Ma sha daron tan tu. Rosalie tu ne sure. Ame ji te bhi lu. La pyo re. Ma sha daron di. Tong lo yi. Ba yoga ne te dhe le lu. Pya vya ta le me re. Siya wong ha. Jin chai yu ti jang piyo piya re. Tua ka ma, lu o pshitu ma sha ta rong ha. O lu su ga, jin wei along ji cha ta ke tu shi tu a re. Mei ma ji ga wa lo ne, hai lo ne, a sa gu le along a chon sa lai te te ma ye. Chou tu a yue lao yao yin, a to ta ri ta ya ma po lu su li re. Ma ma, ma sha ta rong ha, ru za li ta, na nim ya ji re. Tu to, a po ji ha, Tu atak kona se cho la bhi go. Bhe na yo akha miya wain makhan chi. La bao ane nghe cha to. Onnari bhi so. Te to ale tu shao la re. Ma sha da ron ha. Nya swa tong lo mi re. Ida chen ane sa yao ti ma. Shao cha pchete. Tu atak ne. Te tu ye atak ha. Tong la miya ta kwa re. Te tu di. Bhe ne. Jamma yi go le kayu saite. Ta chao. Te ya re a chao yin go. Ma sha da ron. Song song lin lin me me huo me. Siya wong a piyo gu saong yi na tao ne. Shaku lu piyong ane ti sha ya ta gu. Lu nghe de tepa tau ngha. A kaung da bhe tau ta ye. Tu ane e tai maho lu te ma ye. Siya wong ha. Ma sha da rong ye a piy gu. Ti yi. Ta bo cha ni re. Chanaro di lu mi yu sa ba wu. Tu ta ta mi re piyo ro. Tu ha cha ma yi gu te pi ke yu sai su be. Tu a ka ma sha da rong ha. Tu go tu eindari ma se nai no be. Da pshi le, pa yoga chao tiya da le bhiya lu, se ma kaung swa pshi mi re. A sao te yi wen lu bhiya. Di a pshi ha, wan ta bwe ya a pshi pshi de. Lu long lu pan ti re a po u ha, tu ye peng chao chao lakku po yin. Chou a ti ta be, tu a ni a tai ma sen jen bu bhiya. A sao te yi wen ne su ra ha, tu ba da tu pshi da ma hao pu. Tu thamen sa piyin, li gong li tan shu tate. Li shu kong lo no, jienpa ee mi ra po. Asau te yi wen ne su ra, joga pita ma hao pu. Akhan ma ten lo da ji wen na. Asau te yi wen lu ti ya re su ra. Kaya gan shi ngak po lu ti ya ra be. Ma sha da ron ha, atat ten sha chan ye tu ro ye a chao ngu piyo ye. Nya za thamen o, shuen piya swa sa re. Shaku, lu sang ha yao pe jian ne. Tapi me, tu lo alo ha, ema ta maara be maho la.
Lu lo ka sura di lo po li. Jama yi chute duri, patama ti ya rabe. Dawi me, ata tong se ga cho toayin. Ata chao se ti nebo kei. Nya la rababe. Eh, ata chao se cho bhi so yin le. Ata shi se ati niyabu, makha babu. Ata shi se cho duri apuro. Ata ya cho niyabu, malwe ika mawe bia. Ba chao suro, turu ga jama re. Jama yi kayu saite. Achambaran khanai yi shi re. Tu ni le, tan ni atuen re, nao ta lu ne yao, ane sa yao bia ne. Te yao ma, wang kai yoga ne sou ne. Acha te yao ma mu, ta yui ti re. Wang kai yoga ne kwe loon du atua, ma sha daron ha, ato ta bho tui mi re. Ti du ha, ma ti mi tani ga, asa ma mi le me. Wang kai yoga sura ha, jama yi kiyu ma sai tu re, tui ya ta te yoga be tau ta ye. Kamiya ha, tu jama yi go, kiyu sai chi pe ten da bia. Ta ti do tu ma mu, shakhe nga, amma ta me ni mi do, na loong achi ni chang chi ha be le me. Tanya ni re, Pyo papa inga yo shire, po ti mo ni so tu kwe lo mi lo, siya wonga, la yu a chao jare. To tu ma, ata ya jo ni ya le me lo, am ya ga mnyolin ta tu pchi vi. Tu ha, ye cho si cho nya a lu nga, a kao so namu na pchi te. Ma sha ta ron ha, thong san a tai, siya wong a, pa yo ga ne te te le lo mi re. Siya wonga, ma na pyo ya ma pchi, Ba yoga ne te ma ma ti ba bu lo su li re. Kamiya ba piyo lai da le. Ma ti bu ye lo bia. Kamiya ti ya me bia. Shoka na ta ku ku yu yun lo pchi ya ma po. Siya wonga gaun ka yu. Ba ma yu yun na ma shi bu lo su re. A te pye pye chau ka pye pye. Siang lo ti ra ma ho pu la. He he. A te le kao ne. Chau ka le kao ne. Li wan ma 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 kamiya si si ma chi bu la. Sa ma chi re akha ma le. Chowdiya liphya da dhebhya. Liphya lu tira le mhau paabu. Masha daron se shou laare. Tung lo chow cha laare. Tawi me, takuku a chong chong tira pshiha me. Tau da palu tena le. Siya wongha, a shong piwi, lampnyao laya to ammu iya pshi. Chowdo bhaama mati ubya. Tu te jen lu tira be, tawe tira lu, pyo li re. Masha daronha, se tigai la pi le. Ni wao, Tu atta ko rong chou ma ma mi ro wu. Tu bhe iwe le bia lu mi re. Shisa ko ne si vi bia lu. Siya wong a phi re. Lubalan a po ji ha. Choga ma si be. Te ya di so di go. Ma shou nai lao ang si re. Tu to. Tu a po ma mu ga. O yu te yu tong sa ma si hu. Se na long dong nong cha ta han tu re. Be chang so to. Tu hi o yu piyo mi to sa ga ma. Eh. Shisa ku nene tiya re suro. Olu tiya ro. Maho tanya bu. Udo chang di. Mountain. Tatang kuya chao sa taku. Chulai lato. Ngui ta yi maka se ma. Siya mountain miyama piyan su ta re. Siya sure witu to le. Diniya mawe piso mawe.